mahita. Ale Tuhan Yesus namate tarsilang doho humokop hani halak pardosa. Alani holong ni roham na godang idiani. Ajari mahangi paingot-ingot ho na tergantung di hau pinarsilang humokop hani. Ay hodo haporosan nani maradapun rimas ni debata do panorion. Ipatiko panosolio di roha. Sai sesa jala urasi ma dosa sian rohanai marhite-hite to dimna badiyai. Jala pargoy mahani maralohon roha sibuk dot hisap-hisap dot sakap-sakap di rohanani lau mangikut toko na mangolu jala manggomi rat dot amai dot todi perbadia rodi saliling nililenga. Amin. Udul maita. Tangion hamu masikat ni patik sadarion imanasian kurom onom ayat 10 tolu. Jala unang mapasa tamu akar ruas muna tu dosai bahain senjata ni hajahaton tu debata matahe pasat hamu dirimuna songon akan naung pinangolu sian namate songoni nang ruas muna tu debata mai bahain senjata ni hati goran iro sahatna rap mangido gogo mahita tutuhan debata lau melaut patik nei. Amin. Kor bunga parupuan.
Marede maita sian bukede nomor 622 ayat 1 ayat 2. Tapauduk marohata lau manopoti dosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan abonar, parasi jala partalup di roha jalan abonar doho. Tung sohaguaran hami do aka pangalau nami namang korhot dosa di adopamu. Alai patede kami masalu na itu godang dosiak kami naso marsiohot di haporsiaon. Gabe olo tumatangis alani parsorio di ngolu godang do iana kon nami nama dele alani maul di namang lului parkarejuan kurang do ama do ina nama rukil ala soboi marsi paubak rohana di rumah tangga jojot do sialap ikau nami gabe songon raut do api maradopon dongan nami jojot do hami makasogohot dongan nami alani aka hata pamalo-malo ale Tuhan asima roham di hami sai mar pangulahi ma roham mida hami di bahini sai sesa masude dosa nami dang adong na upasangaon hami tukon ni asi ni roham hati goran na pinatupa ni anakmu do na upangasahon hami tu colom di bahini pasonang jala puli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Begema baga-baga taringot di hasasani dosa. Ala di pangalau siota do bain na tartulang Kristus. Jala binay ni hajahatotta do ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitian di hason ngata. Jala binay ni bugang na malum
talala hasangau pama di debatana di gijang. Mari deh saya buka ayat nomor 425 ayat sada. Turpuk epistel dihita di ari parningotan ni hama mati ni Tuhan Yesus di Sadarion, imana tersurat di buku Heber bidu opat membuka sian ayat 14 saat rodi ayat 16. Ope di bahay nang adong dihita si Tuhan ni malim na bolon nang manorusi akka banua gijangi ima Yesus anak ni debata gomos mata tiop nang taparatopoti. Atong marhiras ni roha mahita mandapoton habangsa para siasian asa tajalo taluk ni roha jala asa adapot asi ni roha hita bahet pangurpion ditiki haletahanna ido saatna martua do halak na tumangion hata ni debata jala na opiapsa korpungan ama.
Marede maita sian bukede nomor 610 ayat sada. Jonjong maita. Tidak ko maha porseo tai songo nahi dina tidak ko ni dongata sa porseo ni sa dok portibion rap maita mandok au porsia di debata Jehova ido ama pargogo na satu dosan na tono palangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehova na sasadai imana te debon si Maria na gabe-gabean sian ton di perbadia adorang sohabuan ido tuhata na tumana bernit di pangun silatus na mate terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua torun di tanong na mula mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo la hudul tu siamuni di bata Jehova amanai pergugu nas patu dosani di simai bana paima mulak sugo tu tanoon manghumi halak na mangulu do na mate au porsia di perbadia jaladong sada huria na badia Huria hato panihalak Kristen akan nabadia doh diasasani dosa doh dihatane mandok mula mengurus sogo dari nihalak mate doh dia ngaluan nasura sudah amin kor na poso bulung
Sunggul-sunggul di Huriata di peringatan Hari Hamamateni Tuhan Yesus, Jumat 15 April 2022. Sada ibadah Jumat Agung. Sadarion perpunguan Jumat Agung, peringatan Hari Hamamateni Tuhan Yesus. Luksipul pelean paduahon, patupaut tado marulau nabadia tuaka nang malua, manang makatidakon hapersyaun. Sidung ibadah Jumat Agung, patupaun ni huriata do perpunguan nahohom. Asa sudema ruas ni huriata mardahoti ulauni. 2. Pertangyangan buha-buha ijuk, manang ibadah subuh. Patupaun ni huriata do pertangyangan buha-buha ijuk di hari Minggu 17 April 2022 naroon. Masuk pukul 5 wita. Pinangido ma tusude ruas ni huriata asa persidohot di pertangyangan buha-buha ijuki. Tolu pesta pasca perjolo perningotan Ari haheheo ni Tuhan Yesus. Patupaun ni huriata do pesta pasca perjolo perningotan Ari haheheo ni Tuhan Yesus di hari Minggu 17 April 2022 masuk pukul sia 00 ita di gerejaon. Laos papungu pelea tujolo do hita di si pasahatotta tu ulaun diakoni huria. Namarkor di permingguani ima punguan ina punguan ama dohot na posobulung. 4. Pesta pasca paduahon perningotan Ari haheheo ni Tuhan Yesus. Patupaun ni huriata do pesta pasca paduahon perningotan Ari haheheo ni Tuhan Yesus di hari Senin 10 April 2022 masuk pukul 10.00 wita di gerejaon. Namar kordisi ima punguan ina punguan ama dohot naposobulung. 5. PHD ibadah lansia. Patupaun ni huriata do PHD ibadah lansia di hari Sabtu 16 April 2022 masuk pukul 10.00 wita di gerejaon. Asaroma sude lansia ni huriata mardahoti ulauni. Songonima sunggul-sunggul di perminggota sadarion tatang yakuma asa gabi pasu-pasu dohot las ni roha lihita terlumomi gabi hamuliaun di gowarni tuhata. Marede maita sia bukede nomor 412 ayat sada ro duduna hu tapasahat pilihan A sada B.
dameni debata nasumurung sian saluhut naroha. Imana mengaramoti akate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Akadongan sahuria tabukama turpuk jamita di parningotan di hamamate di Tuhan Yesus di Jumat Agung Sadarion. Imana tarsurat di panurirang Yesaya 52 ayat 10 tolu tu 15. Yesaya pasal 52 ayat 13 sampai 15. Yesaya 52 ayat 10 tolu tu 15 di hatabatak songonon madidok. Idama pistardo pambahenan nina posokku tarhisat tu ibana jala di patibbo gabe tibbul situtu sugut ia songoni songgot ni rohani torop halak midaibana dibahen hina rohani rupana dibahen tadina siat jolmahian rupana pe marodo pejolma songonido urasonna torop akka bangso parbegu sugut hohombedo akka raja marodo pon ibana ai halak nasodung panahatan ni baritai nasidado marnida jala halak nasodung ubegesa ido mangatusi sugut imahatana. Pernah ada pertanyaan seperti ini dan dalam konteks Jumat Agung kita mengenang penderitaan Yesus yang mati di kayu salib. Ada pertanyaan, apakah memang harus dengan kematian? Apakah memang Yesus itu harus mati? Apakah tidak ada cara yang lain? Tidak ada dengan pola yang lain? Haruskah dengan kematian? Pertanyaan besar ini menurut saya hama kadongan. Naikon sian hamatea do. Naikon mati do Jesusi. Alusna ido. Mengapa? Jangan lupa. Karena upah dosa adalah maut. Maut itu dikatakan kematian yang kekal. Upah dosa adalah maut. Jabarni dosa ima hamatean. Hamatean nasaliling-lilingna. Itu sebabnya Allah tidak menginginkan manusia itu lenyap, mati kekal, tidak mau. Jalan satu-satunya ialah karena upah dosa itu adalah maut, makanya itu Yesus harus mati. Tidak ada cara yang lain. Itu sebabnya ketika kita memperingati hamamate di Tuhan Yesus Sadarion, kita mengenang bagaimana kematian Yesus itu untuk dosa-dosa kita. Kalau orang hukum mengatakan begini, sampai di sini yang sarjana hukum, siapa yang bersalah itu yang harus ditindak. Itu bahasa hukum. Siapa yang berbuat salah, siapa yang mencuri, itu yang harus dihukum. Andai kata hukum dunia ini dipakai oleh Tuhan, siapa yang bersalah itu harus dihukum, apa yang terjadi? Saya pikir tidak ada manusia satupun yang selamat. Karena semua manusia sudah berdosa, tidak ada manusia yang bersih dari dosanya. Karena manusia sudah bersalah semua, tidak ada satupun manusia yang tidak punya dosa. Tapi itulah anugerah Tuhan. Ima amazing grace nasian Tuhan tayah mau kadongan. Allah tidak mau memakai hukum dunia ini.
Ketika hukum dunia mengatakan siapa yang bersalah itu dihukum, tapi Tuhan mengatakan tidak. Dang tolap dijolmai dihukum Tuhan matean. Oleh karena itu Yesus, dia datang menggantikan kita. Posisi kita yang terhukum, posisi kita yang tersalibkan, digantikan oleh Yesus. Oleh sebab itu Yesuslah yang dihukum. Meskipun Yesus tidak punya salah. Tadi kita telah mengikuti epistel, dia tidak punya dosa sama sekali. Alai dia pehon ma dosa tu ibana. Jadi Yesus dihukum tanpa punya salah. Akadongan sahuria. Oleh karena itu bagaimana sekarang di Jumat Agung ini kita merenungkan betapa beratnya penderitaan Yesus itu. Sudah kita nyanyikan tadi, da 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 da, dileai ibana, dia dihina, dipastap, ditijuri, maaf, diludahi, dibentu ibana, sungsang duri, mahkota duri. Itu penghinaan itu. Seharusnya raja itu pakai mahkota berhiaskan liontin emas, mutiara yang sangat cantik. Tapi justru Yesus dipakai mahkota berduri, itu penghinaan. Betul-betul kematian Yesus adalah kematian yang terhina. Bagi orang Yahudi kalau mencambuk itu, dicambuk itu harus 40 kali. Yesus menerima 40 kali cambukan, dan cambukannya itu cambukan yang berduri. Ada paku-pakunya. Itu sebabnya ketika dia dicambuk, paku-pakunya itu lengket di badan. Kita sudah bisa bayangkan bagaimana perihnya badan Yesus itu. Bagaimana mukanya itu hancur. Itu sebabnya tadi dikatakan di ayat 14, hinaroa nirupana, wajahnya sangat jelek karena dia sudah tersiksa, dia sudah berdarah-berdarah. Tujuannya hanya untuk diri kita, hanya untuk saya, hanya untuk Bapak Ibu semua. Tu sudah rosnya ke peta marunangon, tu sudah jolma manusia. Holan alani hita duha mau kadongan ubahin ibana tartulang, ubahin ibana manaon akan hacit. Saya katakan tadi, seharusnya kita yang disalib. Seharusnya si Hutasoit yang disalib itu. Seharusnya kita semua yang disalib itu. Seharusnya kita semua yang dicambuk itu. Karena kita yang bersalah. Karena kita yang berdosa. Renungkanlah Jumat Agung ini. Jangan sia-siakan lagi penderitaan Yesus. Betapa berat Dia telah menebus dosamu. Itu sebabnya hamba kadongan, masalahnya kita kurang mensyukuri. Kita kurang mensyukuri dan kita kurang menghargai penderitaan Yesus. Itu masalahnya. Kita kurang mensyukuri dan kita kurang menghargai penderitaan Yesus. Kenapa? Karena kita tidak mau mengendalikan diri kita dari kejahatan. Kita tidak mau meminta pertolongan Roh Kudus, pertolongan Tuhan untuk menghadapi segala pergumulan, untuk dalam pekerjaan kita. Dangolo hita tom. Kita kurang menghargai. Seolah-olah anugerah Tuhan itu adalah anugerah yang murahan. Ini saya pakai kata murahan ya. Seolah-olah anugerah Allah itu adalah anugerah yang gampangan. Ah gampangnya besok pun dihapuskannya dosaku. Ah gampangnya besok ke gereja aku dihapuskannya dosaku. Berbuat dosa kita hari Senin, ah gampangnya tinggal minta ampun aku sama Tuhan, dihapuskan dosaku. Nanti balik lagi ke dosa yang sama, ah gampangnya. Ada kesan anugerah Tuhan itu adalah anugerah yang gampangan.
anugerah yang murahan. Makanya kita gampang-gampang memakai diri kita ini jatuh ke dalam dosa. Saudaraku, hamba kadongan, anugerah Tuhan itu bukan gampangan. Darah Yesus itu bukan murahan. Itu mahal. Tidak ada satupun kita yang sanggup membeli darah Yesus. Tidak ada. Orang paling kaya di dunia pun dang sanggup ibana manuhor asini rohani debata, dang tolap. Alani, alanong argado kita ditebus. Kita berharga ditebus oleh Tuhan. Hargailah hidupmu. Hargai keluargamu, hargai pekerjaanmu, hargailah gereja kita ini. Karena sudah sangat berharga kita ditebus oleh Tuhan. Hargai. Hamu kadongan sahuria. Adong muse suku-suku songonon. 10 menit ate. Bisakah Yesus ketika dia ditangkap oleh tentara Romawi dan ketika dia mau dihukum, bisakah Yesus lepas dari hukuman itu? Ada pertanyaan seperti itu. Ketika Yesus ditangkap, isi hamu nama nonton The Passion of Christ, manang film di Tuhan Yesus, tiki ditakup Yesus, di pencarahon, boy do ibana malua, boy. Yesus bisa saja dia membebaskan dirinya. Kenapa? Karena dia Allah. Dia Tuhan, dia punya kuasa. Bisa saja disuruh tentara surgawi itu menghancurkan semua orang Romawi. Bisa. Dia punya power. Semuanya ada pada dia. Bisa. Tapi Yesus tidak mau memakai kuasanya itu. Dia tunduk. Karena tujuan dia datang ke dunia ini adalah untuk disalibkan. Bayangkan, Yesus tidak mau memakai kuasanya, tapi Yesus tunduk dia untuk disalib. Justru bere kita mah di ayat 10 tolu, pistar do pambahenena posokku, pistar terhisat ibana jalan di patibbo gabe tibul situ tu sogut. Justru dengan jalan saliblah, dengan jalan menderitalah, dengan jalan dia disiksalah, dia itu dimuliakan. Dia itu pemenang. Salib adalah kemenangan. Artinya dengan dia menderita, Yesus itu diagungkan. Jadi kalau orang Kristen menderita, unang itor cengeng. Mologok do haparusohon mua kama ngakainang, gok do parukilonmu, unang pitor madele. Nikmati penderitaanmu, nikmati pergumulanmu, karena Yesus pun sudah pernah di dalam penderitaanmu itu. Napar budi hamu kadongan sahuria, nanti kita akan menerima perjamuan kudus bagi mereka yang sudah malua. Orang yang mengikuti perjamuan kudus adalah orang yang mampu mengampuni dirinya dan mengampuni orang lain. Tu akka dongan tu hita nanaing rade nanaing doh tu perjamuan kudus anongan ikon rade do hita manesa hahurangata dohot manesa hasalani dongan alaniaha ala hita pe neng di sesa debata dosata. Itu sebabnya roti dan anggur itu simbol. Itu simbol saja itu. Marhite roti, daging ni Kristus, marhite anggur, mudar ni Kristus, parhitian ni debatadoi asa ias hita sian dosa tabe. Mula kita sa gerejaon hita nunga ias songon hapas. Na di payas debatado sude akadosakku. Ingat mah, nadi payas debatado sudah kadosakku molodung au manjalo parpadana nabadiaon.
dang adong bedosaku ala nunga di payas di bata marhite-hite ulau nabadia. Itu bayan orang yang ikut perjamuan kudus, dia mampu mengampuni dirinya dan dia mampu mengampuni orang lain. Atong anon mulak kita sia gerejaon ala naung tajala do parpadan nabadia anongan mardabe mahita dohot keluarga ta, mardabe mahita dohot dongan huria, mardabe mahita dohot akahumali yang tetangga si solot dongan sa kantor. Aso nang marisuang parpadan nabadia nang jalomi. Amin. Martang mahita. Mulia tema dihole Tuhan, nong mate humokop hami, sasik tong naikon hami hiado, diparsilakon, ala hami do namar dosa, ala hami do nasala, alai digatiho hami Tuhan, ima asine roham, anakmu nasasadai dilehokko, manobus akadosa nami. Wahok kami mai Tuhan di bagasan diri nami, di bagasan rohan nami nang pikiran nami, asa toktong hami marningot mace argado tahe pakokop mi di hami, arga matutuhu baik kami diri namion, arga matutuhu baik kami keluarga nami nang akapar kerejoan nami nang huriaon ikon arga tatap marwas ni huriam di Jumat Agungon namar minggu online dot offline ramoti mahami luhut nali Tuhan dia kapar kerejoan nami be di dia amanami ina namion mangula kaulaon pasu-pasu ma padao sena kapar maraan nang pe ragam ni akahamaolon ragam ni akapar sorion nanaeng jalo nasida nanaeng adopani nasida pos rohanami Tuhan tangan munabadia ido mangapehon rohanang pikiranna asadong tutu dalak keluar disudiakan namaol ti parngoluanon Tuhan tatap maros di huriam namarukil di keluarga di pareanakon natokto mangido pasu-pasu hagabeon tu akan apa subulung nami nong tikina tahe berumah tangga patudu silokap ditodi dongan na mangulu asima roham Tuhan ho matutu mengajari nasida kana sebelum nami akang ginami songoninang dia kasih sekolah minggu remaja na sebelum di sekolah nabi SD SMP SMA satu perkuliahan leho matutu hapistaran tu nasida Tuhan nang rosti huriam na di bagasa parsahiton ho matutu na mangaramo ti Agusta Kristen Borusiani pardo amanami MU Tagalung negara nami bangsa namion leon hagogoon tu panggonggomi ni negara nami Bapak Presiden dot wakil nang sudeta ya kajajaran menteri lehon matuhan hadamion di tonga-tonga di negara nami lehon mahabisuhon dia ka pemimpin di negara on nang luat nami Sulawesi Selatan Makassar dohot Maros dota kahumaliang tuho dohu pasat hami luat nami naulion atong moliate madiho mahite Yesus Kristus saya martangiang amin. Maret de maita sian buket de nomor 417 ayat sada satu retulu tu tapasat pilihan napa dua. Tuhan
kadongan nuaing masuk mahita di perpadanan abadia taparadema rohonang pikirata marede mahita. Yesus nama morsan dosani portibion pangulu kami. Yesus nama morsan dosani portibion pangulu damini debatana sumurung sian saluhut roha ima mangaramuti atete muna dohot rohamuna marhite-hite Kristus Yesus amen martangyang mahita ale Tuhan debata parasi rohana sumurung amanami na di banua gijang asiroham topot mahami na pungudison adorang hupanga kami anon parpadana na badiai lehon mato di porbadia tuganup hami asa ditubuhon haporsiaw na mangulu di hami asa po situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami pargogoy mahami macuadahon diri nami asa tarhito kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami jala asa ditubuhon haporsiaw na mangului saitaiti marohanami asa lamalungun hami tu banua gijang asa say masihol hami pay maimahon haroroni Tuhan Yesus amen. Hita akan naong pinarhamaw ni debata ita sakap nuaing mangaton parpadana na badiai di baheni tatibang majumolo manang natao hita marulaw na badia asa unang hona uhum manang ise siya kitaon ay holan na uduk roha jala na manol soli rohana alani pambahenan na nasoture jala na monopoti dosana jala na porsia dihasisani dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus ido na tao mangaton parpadana na badiai alay akan nadohot marulaw na badia unang be dioloy sibolis unang be didatdati mardosa tungpa daw hamuma rohamuna siani tungpo tapok kamuma hosom dohot lateni roha alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus naong mate jala naong mulak mangulu humokop hamu asa tao hamu mangaton parpadana na badiai di baheni tata kasih majolo rohatabe jala alusi hamuma suku-sukunon jong-jong mahamu di parhatu turohamdo halak pardosa ho sian hatu tubum dohot alani pangalausim di patik di debata molo di parhatu turoham dokma olo namarsak doroham ala dosami jala dipangido roham neng malua ho nuaing sian dosam molo songoni roham dokma olo di parhatu turoham do nang ro Tuhan Yesus Kristus tu tanaon panguluhon pardosa ibana nong mate dohot mulak mangulu humokopo mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatu turoham dokma olo olo doho manggotapon sian roham lateni roha dohot hosom ni roha akup ni olo doho mardenggan dohot halak na mangarsai ho jala na olo doho manesa dosa idonganmu songo na pinangido roham sesau ni debata sude dosam molo songoni roham dokma olo atong tapau dukma rohat tabe jala tatopoti masude dosa tai
ihutok kamu matangyangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami. Ay jot-jot hulau si hami patikmu. Tamado hona uhumu hami noeng dohut sogut. Molo balocononmu tu hami hobar tu pambahenan ami i. Alai alani godang ni asin roham dohut holong ni roham dohut alani anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung ni lehonmu humokop hami. Alani imau baina hum hami mangido tuho. Asima roham di hami. Sai jalo mahami. Sai se sama sude dosa nami. Jala lehon to di porbadia tu hami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa dohut mangulahu na hobartu lo mani roham. Saleleng di tanah ondo pe hami. Amin. Atong hamu akan na monopoti dosa muna. Jala na mauas dia sini rohani debata. Sai sahat matu hamu na hina porsion muna. Mangasahon hatani Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite guari debata ama. Dohot anak. Dohot to di porbadia. Amin. Ale amanamina di banua gijang. Sai pinorbadia maguarmu. Sai Roma harajaonmu. Sai saut malomoni roham di banua tongaon songona di banua gijang. Leho matu hami sadarion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami to gihon tu pangunjunan. Palua mahami siap pangago. Ai horo na puna harajaon. Dohot hagogoon. Rodi hasangapon seleng nilingna. Amin. Hudul mahamu. Mare de mahita. Atong tangiho kamu matonan ni Tuhan Yesus laho padirihon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu burngin nai uju tarjehe ibana didok mamauliate dungi di ponggoli mai di parlehon matua kasisian nahuhut madidok jalo hamuma jalapangan ma dagi kudui dan leon tuhat tatu hamu baik kau masongoni bahen paringutan muna diau dungsun nasi damangan dibuat ma paginumani didok ma mauliate dungi di parlehon matua kasisiana hut ma didok jalo hamuma sudai hamu manginum siani ia panginumanon pada nai baru maun marhita-hita mudarhu nani useon tuha matenu mokopamu sai baik kamu masongoni bahen paringutan muna diau atong romahamu nungarade sude ida jaladai hamuma dengan bahasa ni dibata uhut mahita marede Yesus
Tuhan Yesus Kristus. Yesus, tidak mina
Tuhan Yesus Kristus.
Tuhan Yesus Kristus. Mulak mahamu di bagasan damai. Martang yang mahita. Puji ma Tuhan debata ale todiku, jalan asa rohaku di bagasan memuji goranda badiai. Puji ma Tuhan debata ale todiku, jala unang tuka lupahon dengan nibasana sudena. Ibana do manesa dosam sudena, jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sen hamaguan,
jala dileho tuho dengan bahasa dohot asiniroha. Para siroha jala dengan bahasa do Tuhan di bata, lebat terimas jala para siroha godang. Dang dibahin tuhita nahobar tu dosata, jala dang dibalocot tuhita nahobar tu hajahatota. Songon asiniroha ni amama tu akana konna do asiniroha ni Tuhan di bata dia kana makabiari ibana. Nungat takas di patuduhon di bata holong ni rohanai tuhita, dina mate Kristus sumokop hita, uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuaing sen rimasna, dungga be parpitor hita hinorohon ni mudarnai di baheni saya pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pambahenaku do Tuhan de bata olation ro di salingilingna amen marede hita buku ede 86 ayat sada uhut mahita jongjong 86 ayat sada. Silang abadiai Podolo bulo buki Maralo hondosai Dohot padeleani Yesu desi tanoni Hamua kadongan idama Tuhata Yesus Kristus anak di bata di tahun ibana dona hajit dipukpuhi pamatangna dicahi ditijuri suada hasalan dohot dosa diulai ibana haluau dona naing bono na tuhita dohot tu portibion songonima holong ni rohani di bata tu portibion di bagasan anakna Yesus Kristus dihokop dosude dosa dohot hajahatota alai molota pamanat paru lautan waingon tung jot do hita manimbil sen lomoni rohana sai tok tong dope mian hita diragam ni pangalaho naso hinalomoho ni di bata jot dirita tapatu jolo nang diganup ulauta alai nuaing marhite parningotan hamamate ni Tuhan Yesus borhat mahita manguduti nguluta mar pangalaho hai baruon ale Tuhan macebal gado holong ni roham tuhami dang tarasam hami marhite sere dohot perak nuaing jongjong dohami di adopanmu asi maroham di hami paingoton mahami di ngulu nami hina argani pakokop mi asa mangulu hami di bagasan lomoni roham lam sol hot mahami tuho asa ho hutiop hami ho uyutok kami jalamar dalan hami ditoru ni sinudang ni silangmi tatangya kon mapeleata tu debata martangyang mahita ale debata amanami na di banua gijang hodo harorwani saluhut silon lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus hupasat hami masyan na nilehon mi tu hami pelian nami tuho say jalo may gabi uap na husus di colom pasu-pasu may jalaramoti asa huparasya kami pelianon patibulhon harajaon mutong-atongan ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalam hutadahami gudang ni seleon lehon mi tuhami asalam girgir hami mandok mulyate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami
Amin. Ale Tuhan debata amanami na marhabangsa di atas ni saluhut. Nunga patar huida hami holong ni roham na godangi. Gumodang doisian holong ni rohani ama-ama. Dohot inaina dia kanakonna. Tung naso tartibang do godang dohot arga ni silehononmu di hami. Ay anakmu na sasadai disuruh ho gabe jolma. Manaon pardangolan. Isak-isak dohot pastap-pastap. Gabe tarpajal ibana jala tuhamatian humukop hami. Mau lihat marohanami ala naung sai utang nami jala malua hami sia dosa sia kamatian dot sian gonggoman ni sibolis ala ni pujio nami maguarmu nabadiai ala naung dipatu pa anakmu pardomuan pardengganan nami tuho ale Tuhan Yesus Kristus biru-biru di bata naung mamorsan dosa nami dohot dosa ni hajol maun mau lihat marohanami tuho jala pujio nami maho rodi salengilengna saya tatap mahuriam na hinokopmu jalan na pinapungumi saya pahot madihami hasesani dosa dohot dami na pinatupami saya paiyas telah parbadiai mahami asa tarbuak kami tarbuak kohami tu banua gijang pasaor ho kami tu akan nabadiai saya bunuh jala parsilakon majol manaburuki dohot sakap-sakap naroa na di bagasan hami asa unang marlidak kami madapoton aman na di banua gijangi hupasat hami madiri nami tuho jala huleo kami rohanami bahain ingananmu ala naung dihokop hohami dihoma hami jala homa dihami sayunang luas hami sirang siakko dongani mahami jala saor mahami tuho say patogu maha porsio nami tuho asahot lakanami ro di ujung ni hamatean say ramoti maka ruasmu nama maritahon holong ni roham dot dalan naung pinatupami atong manang mangulu manang mati pehami hodo Tuhan nami dohot raja nami saya sima roham ingot mahami dia sangapun mi jalaboan hami tu hasonangan dan dilabungnya di bata amin ale amanami na di banua gijang saya pinorbadia maguarmu saya Roma harajaunmu saya saut malomani roham di banua tongaon songona di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami unang kami togihon tu panguncunan pelua mahami sian pangago di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana marnida ho didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya dipasaor honma damena tutodim Horas, salam sehat madihita. Pinagido ba kamang kainang remaja na pasubulong unang pitor mulak kita. Ala tao duti pungan nakohom istirahat mahurang lobi 20 minut. Di para dehuredo snack tu hita. Mulia tema.